On croit
l'évangile en partie. On le fait imparfaitement. Parmi des millions d'infidèles perdus dans l'infidélité, rendez des grâces immortelles d'avoir connu la vérité. Les nouvelles doctrines et les hérétiques nouveaux, ils sèment des erreurs bien fines qui causent partout de grands maux. Ne donnez pas créance aux fables, aux histoires sans fondement. Pour les histoires véritables, croyez-les, mais pieusement. Contentez-vous de ma lumière, ne cherchez point les visions, et de l'Église votre mère, embrassez les décisions. Croyez Jésus dans son vicaire, dans tout ce qui touche à la foi, et prenez ce qu'il dit en chair, comme un oracle et sur loi. Le propre esprit est diabolique, défiez-vous de son éclat, c'est lui qui forme l'hérétique, le schismatique et l'apostat. Vous me rendrez beaucoup de gloire si vous enseignez aux petits tout ce qu'ils doivent faire et croire pour acquérir le paradis. Souvent cette prière, augmentez-moi la foi, Seigneur, afin qu'elle aille tout entière de mon esprit jusqu'à mon cœur. Donnez-moi la vie.
foi simple et pure, qui croit tout sans voir ni sentir, malgré les sens et la nature, en leur donnant le démentir. Priez pour moi, Vierge fidèle, augmentez ma foi seulement, afin qu'à la vie éternelle, je vous vois, ô Dieu, clairement. Je crois d'une foi très soumise, de tout mon cœur, sans contredit, tout ce que croit la Sainte Église, parce que c'est Dieu qui l'a dit. Ce que dit le Saint-Père, malgré les fins suppôts d'enfer, il est mon chef et ma lumière. Je ne vois goutte, il voit très clair. Seigneur, en tout je veux vous croire, mais augmentez toujours ma foi, afin que je voie en la gloire plus clairement ce que je crois. Faites gronder le doux tonnerre de votre évangile en tout lieu, que la foi par toute la terre rende votre nom glorieux.